Ramazan, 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 ماہ غفران، ماہ غفران۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. Dan Jami' at-Tirmidhi, hadis nimero 484, enn zoli parol de piare Nabi sallallahu alayhi wa sallam, li kom swit, ki sandout selwi ki li resit pli boukou daroud lor mwa, alor li pou pli pre avek mwa le zour de Qiyama. Subhanallah. صلوا على الحبيب، صلى الله تعالى على محمد، صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Bann tre ser frer e ser an Islam, le mwa de Ramadan, alhamdulillah, linn re arive parmi nou, e se enn mwa tre beni. Allah Azza wa Jal akord nou tawfiq pou fer boukou ibadat dan sa mwa la. E Allah Azza wa Jal donn nou tawfiq ki nou fer boukou tawba, istighfar, e ki osi Allah Azza wa Jal aksepte nou istighfar, nou bann ibadat ki nou fer dan sa mwa beni de Ramadan. Alor, le mwa de Ramadan, li relie avek enn ibadat spesifik, normalman, se roza. Parey kouma nou fer namaz, nou fer namaz toulezour, dan Ramadan osi, namaz li kontinie. Me plizier bann mouselman parmi nou, nou fer bann namaz volonter, nafil. Me roza, an deor Ramzan, li nafil, li volonter. Alor, tre pe parmi nou ki nou gard bann roza volonter, oubien nou gard li, me pa sa kantite la. Me dan le mwa de Ramadan, roza, se enn ibadat ki li vinn obligatwar. Alor, dan Al-Jami' As-Saghir, hadis nimero 2415, finn mansionn sa, ki roza, se enn ibadat ki kasiet. E tan ki ou pa dir enn kelkin, enn dimoun, ki ou roza, alor sa personn la, li pa pou kone ki ou roza. Zeneralman, dan le mwa de Ramadan, zot tou gard roza, alor nou tou nou kone nou kamarad oubien bann mouselman, zot roza. Me si dan enn fason parle, si nou pa dir kelkin ki nou roza, normalman, li pa kone si nou roza. E dan sa hadis la finn mansione ki Allah Azza wa Jal li pli kontan bann ibadat ki kasiet. Subhanallah. Dan lot hadis finn mansionn sa, ki roza se laport de ibadat. Roza se laport de ibadat. E le mwa de Ramadan, subhanallah, se enn mwa kot Allah Azza wa Jal finn revel Koran. Dan soura Baqara, deziem sipara, verse 185, Allah Tabaraka wa Taala dir, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Le mwa de Ramzan, se sa mwa la dan lekel finn desann Koran. Subhanallah. E konsernan sa mem verse, kan pe fer so explikasion, Mufti Ahmad Yar Khan Naimi rahmatullahi taala alayh, li enn gran fame komantater de Koran Al-Karim, so tafsir apel Tafsir Naimi. Alor, dedan li explike, li dir, parey kouma Rahman. Parey kouma Rahman, se enn parmi Allah Azza wa Jal so bann nom. Koumsa mem Ramadan osi ena posibilite ki li enn parmi Allah Azza wa Jal so bann nom, parski dan sa mwa la, Allah Azza wa Jal so ibadat li ogmante lanwit ek lezour. Alor, pou sela, apel sa mwa la le mwa de Ramadan, le mwa d'Allah Azza wa Jal. Parey kouma Kaaba. Kaaba, se enn plas kot fer Allah Azza wa Jal so ibadat an gran kantite. Donk, enn masjid. Alor, e Kaaba ek masjid, se bann plas kot fer Allah Azza wa Jal so ibadat. Nou apel sa bann lakaz Allah. Kan nou refer sa, nou dir Allah so lakaz. Alor, le mwa de Ramadan, parski fer Allah Azza wa Jal so ibadat boukou dedan, apel li le mwa d'Allah. Subhanallah. E answit, nou gagn enn zoli hadith ki paret dan Shu'abul Iman. Hadith nimero 3635. Subhanallah. Hazrat Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, li raport sa hadith la, li dir ki piare Nabi sallallahu alayhi wa sallam, so parol li koumsa, ki kan le premie lanwit dan Ramadan arive, alor, tou bann laport lesiel e later, tou bann laport lesiel ek paradi, Jannat, zot ouver. E sa bann laport la, zot res ouver ziska dernie lanwit de sa mwa de Ramadan la. Alor, ninport kisannla, diran ninport ki lanwit dan sa mwa de Ramadan, li fer enn sajda, li fer ninport ki namaz, alor, li fer ninport ki namaz e li fer sajda, alor, lor sak sajda, li gagn 1500 verti. Lor sak prosternasion, li gagn 1500 verti. E Allah Azza wa Jal, pou sa personn la, li akord li enn pale. Pale la ranze avek ribi rouz. E sa pale la, li ena 60 000 laport. Subhanallah. Sa bann laport la fer avek lor e ena bann ribi rouz. Li, vedir ena bann dekorasion, li dekore par bann ribi rouz. Subhanallah. Selwi ki li gard roza le premie zour de Ramadan, li et pardone pou tou so bann pese ziska dernie zour de mwa de Ramadan. E 70 000 firishta demann dwa maghfirat, istighfar pou sa personn la, selwi ki gard roza dan le mwa de Ramadan, le matin ziska tanto. Sak fwa ki li prosterne, sak fwa ki li fer sajda diran lazourne e lanwit, li pou Allah Azza wa Jal akord li enn pie dan Jannat. Ki kalite pie? Sa pie la, sa kantite gran, ki si enn kavalie lor so seval li pe galoupe, seval la pe galoupe, anba lonbraz de sa pie la ki Allah akord li dan Jannat, alor li pou pran 500 banane pou travers lonbraz de sa pie la. Subhanallah, sa se fazilat selwi ki fer ibadat, selwi ki fer sajda, selwi ki fer namaz, selwi ki gard roza dan le mwa de Ramadan. Subhanallah. Allah Azza wa Jal akord nou tawfiq pou gard roza dan le mwa de Ramadan e osi li akord nou tawfiq pou fer namaz an gran kantite. Enn fwa Allah Azza wa Jal finn dir avek Mousa alayhi salatu wassalam. Li dir avek Mousa alayhi salam, "Mo'nn akord de limier a ummat de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, afin ki zot kapav et proteze depi de lobskirite." De tip de lobskirite, nwarte. De limier finn akord zot, afin ki zot kapav et proteze depi de tip de lobskirite, nwarte. Sayyidina Mousa alayhi salatu wassalam, li finn demande, "O Allah, me ki sa de lalimier la sa?" Subhanallah. Allah Azza wa Jal finn dir a Mousa, "O Mousa, mo finn akord zot lalimier de Ramadan ek lalimier Koran." Subhanallah. E answit, kestion sete, ki sa de lobskirite ki sa de lalimier pou protez zot la? Lobskirite la, vedir Allah finn akord nou de limier pou protez nou depi de lobskirite. Lalimier la, se lalimier Koran, lalimier Ramzan, e lobskirite la, se lobskirite kabar ek lobskirite le zour de Kiyamat. Vedir, atraver lalimier Ramzan ek lalimier Koran, nou pou gagn proteksion depi lobskirite kabar ek lobskirite Kiyamat. Subhanallah. Alor, benefisie sa mwa Ramzan la par fer ibadat. Benefisie sa mwa Ramzan la par fer salat, par fer namaz, par gard roza, inshallah, par lir Koran, inshallah, nou pou et benefisie depi sa bann tip, bann soz ki Allah Azza wa Jal finn fer nou, finn garde pou, finn rezerve pou ki nou benefisie la, e nou pou et proteze depi sa de lobskirite la. Enn hadis paret, Sayyida Aisha radiyallahu anha, li dir koumsa, kan le mwa beni de Ramadan ti pe koumanse, le bienneme Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe prepar li pou fer Allah so ibadat, e li pa ti pe vinn lor so lili pandan sa mwa la. Vedir, li pa ti pe vinn lor so bistar mubarak pandan sa konplet mwa la. Subhanallah. Answit, li kontigne par dir, hadis la paret dan Shu'abul Iman 36-25. Sayyida Aisha radiyallahu anha, li kontigne par dir, kan le mwa beni de Ramadan ti pe koumanse, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so figir mubarak, so kouler ti pe sanze, ti pe vinn zonn oubien rouz. E li ti pe koumans fer boukou namaz, boukou, boukou namaz li ti pe fer, e li ti pe fer boukou dua, e li ti pe res dan enn lafreyer divinn d'Allah Azza wa Jal. Allahu Akbar. E alhamdulillah, an se ki konsern le premie Ramzan, vedir premie zour, premie nwit de Ramzan, nou rapel enn personalite spesial, se Pir Murshid, Sayyiduna Ghaus Pak, Sheikh Abdul Qadir Jilani, radiyallahu ta'ala anhu, so nesans. Sayyiduna Ghaus Pak, radiyallahu anhu, li finn pran nesans le premie Ramzan. E a rapel ki Sayyiduna Ghaus Pak, radiyallahu ta'ala anhu, li enn Hassani Sayyid e li enn Hussaini Sayyid osi. Subhanallah. Vedir li Najibut Tarafain. De kote mama osi li Sayyid, de kote papa osi li Sayyid. Sayyiduna Ghaus Pak, radiyallahu ta'ala anhu, so nesans se le premie Ramadanul Mubarak. Allah Azza wa Jal fer nou benefisie sa mwa de Ramadan. Allah Azza wa Jal donn nou tawfiq pou fer namaz an gran kantite e donn nou tawfiq pou gard roza, Nou pey nou zakat, nou fer nou bann ibadat, nou lir, nou fer lektir Koran e nou res lwin avek bann pese. Amin. Bijahin Nabiyil Amin, sallallahu alayhi wa sallam.